Дызусҭада ахәыҷы изы арҵаҩы? Анык еиԥш, зегь бзиа еицырбо, изыхӡыӡаауа лоуп лара. Абарҭ ажәақәа зуҳәаша дыруаӡәкын зыԥсҭазаара зегь арҵаҩратә ҟазара иадызҳәалаз Циала Хәытаба. Лара зус гәыкала иазнеиуаз уаҩын, лусураҿ аԥышәа ду лыман. Ашкол аҿы рҵаҩыс аҟаларазы раԥхьаӡа инаргыланы ахәыҷқәа бзиа иубозароуп, уи аҩыза ашьа лылан Циала Николаи-иԥҳагьы. Абри дҳалагылан абра ашкол аҿы данааилак ҳгәы иазҳауан, днықәгыла-аақәгыло, ахәыҷқәа рхы ршьышьуа, дыԥшӡаӡа, дхааӡа лажәақәа аҳәара сзыцәгьоуп даараӡа. Абра 72 шықәса азыҳәан аусура салагеит сара, убри инадыркны аус еицаҳуан. Ҳаиқәлацәоушәа абас ҳеидгылан. Акы аасыгхаргьы иахьа ус салҳәон, бааи, Лиуда, бысҭахуп, лҳәон. Саннеилак дсабжьон, абри абасоуп, Лиуда, абри абас, абас барҽеиуеит ҳәа, абри аҟынӡа дҳабжьон, ак ҳагзар иҳалҳәон, слыхаараӡа ашкол аҟны иадыруеит иӷәӷәаны. Ахәыҷқәа рызнагашьа шыҟалҵоз, рҵаҩык лҟынтәи исымбацызт есымша, абри слылатәандаз, абри аурокқәа анымҩаԥылго, заҟа исгәаԥхои, заҟа лыбжьы хаауазеи ҳәа абас лзысҳәон. Даараӡа исцәыцәгьоуп, аиаша азыҳәан, ари лҩыза аҩыза лԥхара. Аҭаратәи абжьаратә школ аҿы Циала Хәытаба рҵаҩыс аус луит 50 шықәса инареиҳаны. Абри аамҭа зегьы лусура мышкы дагхеит ҳәа ргәалашәом аус лыцызуаз. Есымшааира ахәыҷқәа аҵара лаша рыҭара дазыхиан. Лыԥсҭазаара еиҳарак ашкол аҿы акәын иахьымҩасуаз. Ахәыҷқәа дырзааигәан, аиҵбыратәи аклассқәа дрырҵаҩын. Есԥшьышықәса иоулышьҭуан адырра бзиақәа зауаз аҵаҩцәа. Уи аршаҳаҭуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа илыхҵаз ахьӡ. Есԥшьышықәса иоулышьҭуаз аҵаҩцәа ахәбатәи акласс, аиҳабыратә классқәа рахь ианнеилак, арҵаҩцәа иазгәарҭахьан илоушьҭымҭацәа рдыррақәа шыбзиаз, даара ахәшьара бзиа арҭон лусумҭа азыҳәан. Аиҳабыра рҟынтәи анапхгара, аҵара аминистрра, араионтә ҟәшақәа рҟынтәи иаауаз агәаҭаҩцәа лара лурокқәа ахәшьара бзиа аҭаны убас ицон. Лгәалашәара лаша есымшагьы ҳара ҳколлектив дыздыруаз, лыкәша-мыкәша иҟаз лыуаажәлари иоулышьҭхьаз лҵаҩцәеи есымша ирзынхоит наӡаӡа. Циала Хәытаба ианлаамҭаз далгахьан Гәдоуҭатәи ашкол. Анаҩс Аҟәатәи арҵаҩратә институт дҭалоит, алагарҭатә классқәа рырҵаҩы изанааҭ шьҭылкаауеит. Дышстудентыз аҭаацәара далалоит Аҭара ақыҭан. Аԥхьа лара 10 шықәса инарзынаԥшуа аус луан Аҭаратәи алагарҭатә школ аҿы. 70-тәи ашықәсқәа инадыркны аусура далагоит Аҭаратәи абжьаратәи ашкол аҿы. Даараӡа арҵаҩра иазшаз лакәын, лыхдырратә ԥсҭазаара зегьы ахәыҷқәа рааӡара иалҭеит. Лара шықәсы рацәала илырҳаз аԥышәа, ари сара издыруеит, исҵеит ҳәа акәымкәан, аҿарацәа ирымалдон, есымша дымҩақәҵаҩын, иаарту аурокқәа мҩаԥылгон, иаарту акласстә сааҭқәа мҩаԥылгон, акыр шықәса аус лыцызуаз зегьы илхаану, зегьы ҳгәалашәараҿ даанхоит акыр шықәса, арҵаҩы иҿырԥшыгоу, ааӡаҩы, ан, анду, абас изуҳәо даара ирацәоуп. Уахь илықәрыԥсо адгьыл бымбылхаат, уахь абзиарақәа иҟоу далхымзаат. Арҵаҩратә ааӡараҿы аԥхьагыларатә ҟазшьақәа злаз Циала Хәытаба аҵыхәтәантәи ашықәс аус луӡомызт. Атәанчарахьы дшыҟазгьы ашкол гәыгәҭалыжьуамызт. Лколлегацәа гәхьааганы дрызаалон. Абжьгарақәа рыҭарагьы дахьӡон. Иахьа уи лыҟамзаара аус лыцызуаз рзы цәыӡ дууп. Циала Николаи-иԥҳа Хәытаба арҵаҩнага, ауаҩ гәыраз ҳәа лколлегацәа ргәалашәараҿы даанхоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.